Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, mwendwa mũsyaĩĩsya mwendonĩ wa saa 3:30, nĩkwatya watinda nesa. Vaa studio twatinda nesa, nĩtawa Stephen Mwema, twĩna Sharon Ndinda, nũkũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na nĩ maũvoo me kĩvathũkany'o ala tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ũneena naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV, ũkatũnenga woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ nĩngwĩtha ngĩsoma woni waku. Na ĩndĩ kĩndũ kĩla kĩngĩ no ũneene naitũ kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV. Aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe Mutinda Mule asya mwakanĩ wa 2027, Azimio akosa ũtongoi kwa ũlaisi, Kenya Kwanza nĩvinyĩe mwene nthĩ. Ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate Stewart Mazayo easya silikalĩ nĩkũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa mbunge na kĩu nĩ kĩthũku. Nzama ya itheka mbungenĩ ya Senate nĩyakomana na amemba ma Dramville kũneenanĩsya ngusanĩsyo sya kĩtheka kya Kamulu mũuo wĩthĩwe. Na ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwathana silikalĩ yake na ĩla nene nĩsyũkwatana kwaĩlya ũĩmi Masakũ na Ũkamba w'onthe. Vilingi wa maũvoo. Kalivu mwendwa mũsyaĩĩsya tũkũmanyĩthye, na ĩndĩ mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwaweta kana ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩkwĩthĩwa ĩtonya kwĩthĩwa ĩtonya kwosa kĩvĩla kwa ũlaisi nũndũ mwene nthĩ akethĩwa aisisya nĩ ngalĩko yĩva ĩla yĩ na wendi wa mwene nthĩ ngoonĩ. Mule easya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza vala ĩmũvikĩtye mwene nthĩ nĩ vathũku, na kwoou myaka 4 ya ũsumbĩ wa Ruto nĩĩtialĩtye nũndũ mĩtalatala mĩthũku ta ya ũkolany'a wa mbesa na kĩnandũ ta kya nyũmba kana housing fund ĩsukumĩwe mbungenĩ ĩvĩtũkĩthw'e kwa kĩthũi. Nake Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mule ewete ĩvinda ya silikalĩ kũtũmĩa matĩsya kũtelemya ateti ma ũlei na kwĩkũna kĩthũi kũkony'a mũtalatala ũũ wa ũkolany'a wa mbesa, yaani finance bill, yĩsaũka na kĩĩo kĩnene kwa ala me ũtongoinĩ wa ũsumbĩ oyu, nĩkwĩthĩwa ũũ nĩ mwanya mũseo nthĩnĩ wa kula syũkĩte, mwene nthĩ akesa kwĩa we mwene kũendeea kũtongoew'a nĩ silikalĩ ĩĩ ĩla ĩmũvinyĩĩe kwa oyu, kana anyuve Azimio ĩla yĩthĩĩtwe yĩimũkitĩa mwene nthĩ. Na nĩsĩ mwene nthĩ sovereignty ĩla ũnengetwe ĩ katiba nĩ kwĩtethya ta mũndũ kwĩsĩla kula yake. Kula ĩ vaasa mũno, myaka 5 yũkĩte. Kwoou mwene nthĩ nũkũamũa na aitũtavya. Na nĩsĩ raundi ĩno ti ithyĩ tũkathi ũmantha mwene nthĩ, mwene nthĩ akooka ũtũmantha. Nĩwaweta kwa oyu kĩla matonya kwĩka mbungenĩ nĩ kũleana na mũtalatala ũũ, kũleana naw'o kotinĩ, kana kũsũanĩa nzĩa ingĩ ta mĩatĩanĩo ethĩwa nũkũvĩtũkĩthw'a, nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩwetete no nginya ũvĩte ĩmwe kwa ĩmwe nũndũ mena ũtalo mũnene wa namba mbungenĩ. Minority have their say, na majority have their way. Andũ aa mavĩtũkĩthya, ti ũtavya mwene nthĩ what next, na nĩ ũkwatha kĩĩ, kũkethwa kwĩ kũvyũ. Oou tu. Nũndũ mwene nthĩ, option ĩla ũtie ũkatiwayo nĩ etethye we mũndũ ta mũndũ. Stephen Mutinda Mule nũweta kũtũkĩthw'a kwa mũtalatala ũũ wa finance bill wĩthĩwa ũikũna mwene nthĩ na mwĩthĩ mũnene mũvukonĩ, nĩkwĩthĩwa kwa ĩvinda ya mbee mathooa ma syĩndũ na ngalama ya mĩkalĩle yĩthĩwa yongeleka kũndũ kwĩlĩ kana kũtatũ syĩndũnĩ imwe sya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ. Finance bill ĩno yavĩta, mwene nthĩ eyove kavyũ kũlĩ, twĩnthwa twathĩna. Nũndũ twĩnthwa twongela tax ya kĩla kĩndũ nthĩnĩ ya Kenya times two. Mũyumbe ũũ wa Matũngũlũ nĩwenda silikalĩ ĩnenge ndaĩa mwene nthĩ na mbee ĩyĩtĩkĩla budget ya mamilioni ma mbesa ĩla yongelelwe maovisinĩ ma mũsumbĩ, mũnini wake na minista mũnene, ĩla Azimio yĩthĩĩtwe yĩiweta nĩ wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ yĩolwe kana ĩvetangwe. Mbesa syongelilwe katika ovisi wa mũsumbĩ, mũnini wa mũsumbĩ, ovisi wa cabinet prime minister, ovisi wa defense, ovisi wa NSIS. Nĩtwĩsĩ maovisa asu kũ account mbesa kwĩ thĩna mwingĩ mũno. Nĩkwatya Uhuru ndanaati atembwanga ivĩla ila syĩ State House na ila syĩ vaa ovisinĩ. Kwoou mbesa ila tũnanenga presidency nianĩtye kũthũkũma mwene nthĩ. Na tũkentha twĩ andũ mena utu, tũyaĩle ĩnthwa na thĩna wa kwongela taxation ĩvinda ĩla andũ meũthĩna. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũndũ Jaben. Twĩthi kwa Angelina. Ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate, Stewart Madzayo, nĩwalalamĩkia kĩla ũkũweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩlikĩlĩte ũthũkũmi wa mbunge. Madzayo easya kana maseneta nĩmethĩĩtwe mailasimĩthw'a kũkũna kula kũvĩtũkĩthya mĩtalatala, kĩndũ kĩla kĩtonya kũvalũkya ũthũkũmi wa mbunge ĩsu. Na ĩndĩ Angelina wa Musee kuma Mombasa nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala meethĩwa maivingũa ĩkomano ya ngwatanĩo ya andĩki ma maũvoo ma mbunge vaa kauntinĩ ya Mombasa, Madzayo nĩwawete kana amwe ma maseneta na ayumbe nĩmethĩĩtwe maitĩsw'a kũvĩtũkĩthya mĩtalatala ĩmwe mbungenĩ, ũndũ ũla ũkũweta kana nũtonya ũvalũkya ũthũkũmi wa mbunge. Ni kama ambao wabunge wametekwa nyara. Kuna kitu kimoja ambacho kinatendeka, kwamba kabla hamjasema kitu ama kuna mjadala fulani unakuja, saa ingine unapata kunakuwa na watu ama viongozi wanafatwa na wanaambiwa njia ya kufata ama kusema ama kupiga kura, mtapiga njia hii. Na hiyo ndio wazi kabisa inatendeka ndani ya bunge. Madzayo nũkũweta kana vena vata wa ayumbe kũnengwa ũthasyo wa kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte vate kũtĩsw'a nĩ mũndũ o na wĩva. Kunao umuhimu ya kwamba wale waliochaguliwa kama ni wabunge wapewe nafasi yao waweze kufanya kazi ya ubunge bila kuingiliwa na mtu yoyote. Unaelewa, hivi sasa sisi tuko na ule mjadala ambao unaendelea ndani ya bunge. Ĩngĩ nĩwamenda andĩki aa ma maũvoo kũandĩka ũw'o na kũmatavya ene nthĩ kĩla kyendee vaa nthĩ ya Kenya vate kũvitha kĩndũ. O na wĩ vo, spika wa mbunge ya Senate Amason Jeff Akingi nĩwenda vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa mbunge ya Senate, ayumbe na andĩki ma maũvoo. Aiweta kana ĩkomano yĩĩ nĩyĩkũvikĩĩa kũneenanĩsya maũndũ meũkonĩa ũnyaĩĩkya wa maũvoo o vamwe na ũthasyo wa nyũmba sya kũnyaĩĩkya maũvoo. Kwa hiyo mko na jukumu nyinyi kama watu wa kuandika taarifa za habari, kuona ya kwamba mmeweza ku-highlight ama kuandika taarifa ambayo itakuwa inaweza kueleza wananchi jinsia ya vile maisha yalivyo na jinsia ya wale ambao mliwachagua, walichaguliwa na wananchi, wamechukua hatua gani wakati wa kupiga kura ndani ya bunge kuhakikisha haki za wananchi zimetendeka. Objective of this workshop is to create a platform for interaction between the leadership of the Senate and officials and members of Kenya Parliamentary Journalists Association, also to discuss the coverage and visibility of the Senate in the mass media, especially in the post-COVID duration. Also, we will deliberate on the role of the Senate committees and opportunities for coverage in the media. O na ũu wĩ vo, Kingi nĩwaweta kana spika wa mbunge nene Moses Wetangula o vamwe nake maivikĩĩe kũlikĩlĩĩla ayumbe, o vamwe na ũthũkũmi wa komitii ĩla ĩnyuvĩtwe kũsisya maũndũ meũkonĩa mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2023. Aiweta kana nĩmakũmanenga mwanya ayumbe kũneenanĩsya mbungenĩ na kwĩtĩkĩlana naw'o, ethĩwa nũvikĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kana nũmakũvikĩĩa kũleana naw'o. Personally, myself and the Speaker of the National Assembly were there to create a balanced environment for parliamentarians to do the work. We are not there to dictate on what they should do. So I believe the National Assembly, because as you're aware, the finance bill is mainly going to be debated at the National Assembly. So the speaker there cannot dictate which way the finance bill ought to go. That is the work of the parliamentarians. Ours is to make sure that we give the much needed balanced environment so that parliamentarians can be able to discharge their constitutional mandate. And I believe they're going to do that when it comes to the finance bill. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, nzama ya ũtandĩthya na wĩana wa iwanda mbungenĩ ya Senate ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo seneta wa Kajiado Seki Lenku, wa Busia Okiya Omtatah, wa Masaku Agnes Kavindu wa Mũthama na wa Uasin Gishu Jackson Mandago nĩmatwaĩsye syĩkalo sya kũmina ngusanĩsyo sya itheka ila syĩ Kamulu. Nzama ĩĩ yakomana na amemba ma ngwatanĩo ya Dramvale Cooperative Society ĩla ĩseũvĩtw'e nĩ amemba kuma Matũngũlũ na Kangundo ala methĩĩtwe mayasya kana itheka ii syathooiwe nĩ mũtavi ũmwe kana liquidator ũte na mĩao. Boniface wa Mũtĩsya ĩtũelesye. Ene nthĩ na ala nĩ amemba ma ngwatanĩo ĩno ya Dramvale maelesya kana thĩna wa mĩũnda wĩthĩĩtwe ũimekumbĩla kwa ĩlungu yĩasa, maisũa kana nĩmavinĩtwe malĩ yoo na ĩkavikĩe na ũthooa matavikĩe na ũmanya kĩkwenda silikalĩ ĩvikĩe na ũmatethya kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata malĩ yoo. Kĩla kĩvikĩe kũthengeesya syĩkalo sya mbunge ya maseneta kĩsionĩ kĩĩ kya Kamulu, vala mĩũnda ya ene nthĩ aya yĩthĩawa. Tukakimbia kwa koti, koti ikapeana suspension ya liquidation. Na huyo liquidator akaendelea kufanya mambo zake, kuuza mashamba, kukatakata na vitu nyingi. Mpaka nikaandikia head of civil service, Mister Kinyua. Akanituma kwa CS Munya. Ĩngĩ ene nthĩ aya methĩwa maiweta kana methĩĩtwe maithiũũka mũno kũmantha ũtethyo, ateo vai vandũ mavikĩaa na kwĩthukĩĩw'a, maiweta kana ũla ũvikĩaa na ũthoosya malĩ yoo ena vinya mwingĩ, na kũvikĩa na ũmakĩlya matambya onthe ala mavikĩaa kwosa kũthi kotinĩ o na kwĩ volisi. Tumejaribu kama members, mimi namba yangu ni 408. Tumejaribu sana kufuata hii case, tukapewa court orders, tukaleta kwa police, and there is none of them that is responded upon. Tumetaabika sana. Manake kila wakati napewa court order, na niko nazo hapa. Watoke. Watu wanaendelea kuuza shamba yetu. Yangu namba 408 imeuzwa mara tatu. Tulikuwa hapa, tulienda kwa senator mwingine hapo mbeleni. Hata tukaenda kwa gavana Mutua. Na hawakutusaidia. Polisi waliendelea kuachilia wezi wauze mashamba yetu. Nzama ĩno ya maseneta ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Kajiado mendaa ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmanengane ũw'o na kũnengane maũvoo ala matonya ũmatethya kũĩkĩĩthya kana mainakengana kavindanĩ kala maendee na ũweta ala mavikie na ũmavena malĩ yoo kana itheka syoo. Tutatembea na wewe tuhakikishe kwamba watu wetu hawa wamepata haki yao. Asante, Chair. Ya pili, tutawasiliana na Ministry of Cooperatives. Tutaita PS na minister na yule liquidator ili wapeane mali yote ya Dramvale. Upande ambayo inahusiana na mambo ya documentation ambayo wamebaki nayo, we will demand that documentation to come back to the society. Kwa sababu ile ambayo itatuokoa ni ukweli. Tukipendelea upande wowote, hatutakuwa tumetenda haki mbele ya Mungu. So sisi tutasikiza upande wote na tutajaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuweze kutenda haki. Lakini yangu ni kuwashukuru kwamba hili jambo ni nzito, lakini mna discipline ya hali ya juu. Sikiza, labda itataka expert intervention, labda forensic audit ifanywe mahali fulani kuelewa nini iliendelea. Changa, kwanza kila mtu apate haki yake. Kwa hivyo wale wote wanajua watashuhudia kwenye kamati, tafadhali tushuhudie mambo ya ukweli. Ndiye pia tukamilishe, tusiondoke kama ile bunge lingine pia kama haijakamilisha. Si namna hiyo? Maseneta aya nĩmaweta kana nĩmekũendeea na ũngama na ene nthĩ aya na kũmatetea kũkwata malĩ yoo. Maweta kana ala mosie malĩ ũtee na mĩao kana kwosa malĩ ya ũvitha nĩmeũvikĩa na kwosewa matambya ma mĩao na kũtũnga malĩ ĩla yaveniwe ene nthĩ aya, ĩndĩ maĩthĩwa maithi kana kũkwata makoani ala me kotinĩ. Tutawatetea pia. Lakini Bwana Maina, ninajua kuna shamba uko nayo inatoka hapa kwenda mpaka chini huko, eka 200. Ukileta hiyo ripoti ingine ulete pamoja na hiyo, ndio tujue how you acquired that land ya eka 200, na wale original owners hawana. Kwa hivyo, mi nasema kama senator wenu wa Machakos, hii mswada nilipeleka Senate, na ndio maana mnaona Senate leo imekaa hapa kwa hii shamba. Niseme nisiseme? Nikipelekwa kotini tutaenda na nyinyi? Kuna wakili rafiki yangu, wakili rafiki yangu, na nimemuita rafiki, ambaye amenyakua eka zaidi ya 34 hapa kwa ofisi, na hiyo ni hawa wazee. Kuna mwingine anaitwa Mwite, wakili Paul Mwite. Kuna mwingine ambaye aliambiwa ashikilie. Kuna mwingine ambaye amechukua over 200 acres hapa hapa tu ya hawa wazee, mtu mmoja. Hiyo inafanya watu wasikie uchungu. Nani alipewa eka 200,000? 200 acres. Anaitwa Maina. Seneta wa kaunti ya Uasin Gishu aiweta kana no nginya nayo volisi ĩkavikĩa na ũtwaĩĩsya ũneenany'a mwĩanĩu, kũĩkĩĩthya kana nĩyasũvĩa malĩ ya ene nthĩ na vainethĩwa na ũvungũlu wa mũuo kana malĩ ya mwene nthĩ kũvithwa. Shamba ya soko ikipeanwa na members, hiyo shamba ni ya members. Na ikigawanywa kwa maplot, beneficiaries must be members, not the officials of county councils or government officers. Hiyo ndio soko na mambo ilikuwa inaendelea hapo nyuma, ambaye lazima watu wapate haki yao. It was not free. Na kuna tofauti ya compulsory public utilities kama shule ambazo hata kama wewe ni mwanachama hamwezi uza. Vitu kama cattle dips, kama shamba imebadilisha ikawa commercial, inamaanisha hakuna ufugaji wa ng'ombe inafanyika hapo. Hiyo cattle dip pia inarudi kwa wanachama. Kavindanĩ kau, seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwaweta kana vai malĩ ya mwene nthĩ kwĩsa kwa kauntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno itheka. Aiweta kana makoani ma itheka nĩmaendee na ikathĩa kauntinĩ ya Masakũ, na ndevindĩĩsya mwene nthĩ kũendeea na ũvinyĩĩwa. Nitatetea haki, maana mwananchi wa Machakos amenichagua kutetea haki yake, na nitatetea. Na si mwananchi wa Machakos peke yake, mwananchi wa Kenya popote ako na haki ya kuishi kwake na usalama, na serikali iko na haki ya kulinda mwananchi awe salama popote alipo. Kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. I break my heart. Tũsonga na mbee, twĩ o kauntinĩ ya Masakũ, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na ĩla ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi nĩ kũvatha ilovia sya kwĩana kwaĩlya mawonany'o ma nĩma ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua na kũtetheesya aĩmi kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ kwongelanga ngetha na kũkitana na nzaa kauntinĩ itatũ sya Ũkamba. Ũũ nĩ kwĩanana na ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, na ĩngĩ mwene kĩvĩla wa mawonany'o ma ũĩmi Masakũ, Lawrence Matolo, maineena kyathĩnĩ kya kũvingũa mawonany'o aa kĩla kyatwaiwe mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nake Dan wa Mwongela yu nũkũtũelesya. Kyathĩnĩ kya kũvingũa mawonany'o ma ũĩmi. Vaa, ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwathana kana silikalĩ yake kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũĩmi nĩ kũkwatĩanĩa na ĩla ya katĩ kwaĩlya maũndũ ma nĩma vaa kauntinĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na kwaĩlya mawonany'o ma ũĩmi nĩ kenda kũtetheesya aĩmi kwĩunya mĩtekonĩ ya ũkũno wa ũalyũku wa nzeve. And the national government has contributed to us 250 million, so we are going to build an aggregation center worth 500 million. Our main goal as government is to enhance the gross domestic GDP of Machakos and to transform agriculture from subsistence farming to market-oriented agriculture. As you can know, we are mostly exporting avocados from Machakos and other products. This will lead to the reduction of food scarcity. Nake avisa mũnene ũla ũũngamĩe mawonany'o aa vaa nthĩ ya Kenya, Bertram Muthoka, o ũndũ ũmwe na mwene kĩvĩla wa mawonany'o aa ma ũĩmi vaa kauntinĩ ya Masakũ, Lawrence Matolo, mayathana kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na amũika na kũmavundĩsya nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ sya ũĩmi, nĩ kenda o namo matonye kũlika maũndũnĩ ma nĩma na kũtetheesya nthĩ ya Kenya kwĩmanthĩa ngetha ya kwĩana ĩla ĩkatetheesya kũkitana na nzaa. I therefore urge farmers to adopt new technologies and innovations exhibited in this show so as to build lasting bridges of increased productivity and income generation. Nũndũ wa kwona kũendeea na kũkwatany'a na kũea mũvea wa ũĩmi, nĩtoosie syana katika primary school, isu tũmĩtaa 4K Club. Nĩtoosie katika secondary na tertiary, tũmetaa Young Farmers, na toosa out of school, ala maminie kĩwangonĩ kĩu, na tamakomany'a onthe, na mena kĩvanda kĩnene kĩla kĩkwonany'a. Na twathi vu nĩtwoona syana nini sya primary iyĩelesya kilimo, ĩnyanya yu, ndũlũ ĩsu, ĩkovisi yu, kuma ũndũ yavandiwe na mbeũ na yathi kwĩana. Na nĩtwoona syana mbingĩ siendee na kwĩthukĩĩsya. Na takũlya na teeka survey nini, syana isu iyona ila ingĩ iyonany'a nĩsiasya sukulu, tĩsyoke na tĩkamanthe ĩsomo ya agriculture yĩtonye kwĩtha nĩ ta yeekĩwa compulsory, nĩ kenda andũ aingĩ matonye kũyĩsoma. Ĩsu nĩ kũ bridge gap, nĩ kenda tĩkethe aĩmi anini maendee na kwĩana, maendee na kũka kwoseleela vala ve aĩmi ala maendee na kũĩma. Twavika vu, tũatĩĩe mwolooto witũ wa show ambao nĩ promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth. Nĩtwĩthĩĩtwe tũkwatanĩe na silikalĩ ya county, vala ũ Madam Governor nĩwe patron wa ũvonge ũũ wa Agricultural Society of Kenya, na e patron witũ nĩwĩthĩĩtwe atũkwatĩte kw'oko mũno, nũndũ nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya mawonany'o aa, silikalĩ ya county nĩyĩthĩiwe yĩyumĩtye kwa nzĩa yĩ mwanya. Mawonany'o aa ma ũĩmi yu mavanĩĩwe kũthela kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, o vala ene nthĩ na aĩmi maendee kũkũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ nĩ kenda kwĩkwatĩa ũmanyi wa kĩ-ũmũnthĩ, ũndũ ũmwe na ũtũĩka wa maũndũ ma ũĩmi. Tũnĩmũkũlya mũke show na mũyũka kwa wingĩ, syĩndũ ila syĩkw'o sya kwonany'a andũ ala tũneenete namo na feedback ĩla twĩ nayo nĩ kana twĩ na syĩndũ nzeo taĩle kũka kwona ithyonthe. Kwoou nĩmũkũlya mũke kwa wingĩ, mũke mũsome, na tũineenany'a nĩ kenda tũmanye kana uchumi witũ wa Ũkamba tĩũseũvya ata nĩ kenda wĩthĩe tĩ self reliant. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ya Masakũ. Anaboresha zaidi benti. Ni Twĩsonga na mbee kwa Onesmus, nzama yĩ mwanya ĩla yolotetwe nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, kũlũnga na kwĩkĩa mĩao ya ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui nĩyatwaisye ĩseso ya kwosa mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kauntinĩ ĩno ya Kitui. Ene nthĩ yu nĩmekwenda nzama yĩĩ kwĩkĩa mawalany'o ma kũvetanga maovisa angangany'a silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui na ala maweta tamo maendeesye ũthoosya wa kĩthangathĩ Kitui ũte na wendi wa mwene nthĩ. Na ĩndĩ Onesmus tũelesye. Is to safeguard the Komitii yĩ mwanya ĩla yolotetwe nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kũlũnga na kwĩkĩa mĩao ya ũtavi wa kĩthangathĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩyambĩĩsye ĩseso ya kwosa mawoni kuma kwĩ ene nthĩ kũkonĩa mĩtalatala ĩla makwenda yĩkĩwe kũlũnga ũtavi wa kĩthangathĩ Kitui. Ĩseso yĩĩ na ĩla yatwaiwe mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, ene nthĩ kuma wodinĩ itano sya kĩlĩo mbunge kya Kitui kya Katĩ nĩmevikĩte vala methĩwa na kĩkalo na kũnengane mawendekethyo moo vala meenda komitii ĩkunĩkĩle na kũvetanga angangany'a silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui na ala meweta nĩmo athoosya anene ma kĩthangathĩ vaa Kitui. Wilfred John nĩ mwene nthĩ aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, nĩwaweta komitii nĩyaĩle kwĩanĩsya kĩla ene nthĩ amendekethya. We are aware those trucks yule mzee ameongelelea, those are carrying, ferrying changarawe day and night. We have officers within the government which are doing masterminding all those issues that are taking place as we are talking here today. Officers within the government ni wao wanauza ile changarawe, si hawa wananchi. And then we are here being told tupeane presentations. Sisi tunapenda gavana sana, si ati hatumpendi. But wale officers ambao ni cartels behind selling of this changarawe, tafadhali, kama task force, wafuatieni vizuri, muwatoe. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ nĩmaweta mawendekethyo moo na ala maumya nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, ethĩwa komitii ĩĩ nĩkũmanenge ũito makatetheesya vanene kũkĩlya ũkwati wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui. So, kĩthangathĩ kĩĩ kĩtũkwĩka regulations ũmũnthĩ, tekethĩa implementation na nini ino tũũnengane ũmũnthĩ nĩtonya kũatĩĩwa na sikeekĩwa reinforcement ĩna vinya. Nĩasya Ngavana Malombe, ona ndesa kũthĩnĩka akĩsũanĩa ona mbesa sya kuma national government sya delay. Kĩthangathĩ kĩĩ kĩla kĩnenganĩte koti wa kũthũkũma projects syonthe sya Kitui County. Tũikethĩe twĩ vaa tũkie kwĩtwa twanange ĩvinda ĩngĩ twĩsovya kĩla kĩseo kyosovya na kũtethya Kitui County. Wĩthĩe twokosũanĩa o andũ atatũ makatetheka nũndũ wa kĩkalo kĩnene ta kĩno, na ĩvinda ĩngĩ ĩnene twananga. Ve andũ matekeaa advantage. Sio siwa nĩtweekĩa mĩao tight. No yĩthĩa andũ atatũ ala meyĩtaa nĩmo Kitui County mothi ũbenefit nĩ kwondũ wa sikalo ta ino. Endwa ma Ngai, nenda kwasya task force, tũngai kĩla kyaneenwa na kyaumwa vano nĩ endwa ma Kitui County. Mũtwaĩe ngavana, mũmwĩkĩe vinya na mwasya andũ ma Kitui County measya ĩmwe, ilĩ, itatũ ĩũlũ wa kĩthangathĩ kitũ. Ĩngĩ, nĩmenda naw'o mũvĩa wa volisi kũĩkĩĩthya kana wĩnalikĩlĩĩla ũtavi wa kĩthangathĩ, kũũngamĩa ũtavi wa kĩthangathĩ ũtwaĩwe ũte na mawendi ma ene nthĩ. Endwa twalea ũsũvĩa masingira, twĩkũna wĩa wa mana. Nenda kwasya mũvango ũno nĩ mũseo. Ĩndĩ vaa ĩũlũ vekethwe timu ĩngĩ, o na ĩte kũsĩ kana kĩla tũendeesye, na ĩtw'ĩke nĩyo ĩkakontrol kĩthangathĩ. Ĩngĩ nzama ĩĩ yendeka kũĩkĩĩthya vai mũtongoi kuma silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui ũnalikĩlĩĩla ũtavi wa kĩthangathĩ aitũmĩa syĩtwa ya ũnene kana kĩlaũnĩ, vala maweta wĩthĩĩtwe na syĩko sya ũtavi wa kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Teva, vala makũlya ala meũtwaĩĩsya wangangany'a ũsu maweta methĩĩtwe maiweta matũmĩtwe nĩ anene kuma silikalĩnĩ ya Kitui. Vena ĩsyũko ĩvaya wĩ, na ninyie nĩthĩaa chairman vau, na nĩnoonie andũ makyenda ũtava kĩthangathĩ nũndũ methũkũma mũradi wa silikalĩ. Na ĩla nĩnĩie ũla ũkũtava oke, ngamwonie aĩlĩte ũtavĩla ngalĩko yĩva, ambĩa nde na saa sya ũneena nakwa. Kĩla kĩngĩ ũnookie nakyo nĩ report, neewa nĩ mũnene, neewa nĩ mũnene. Ethĩwa nĩtũkwenda ũsũvĩa nzyawa, eka amba kũsisya ũsĩ ũsu, sisya nzyawa. Endwa, nĩtũtavw'e mĩvango ĩĩ tũkwĩkĩa. Yĩthĩa ve na thĩna tũtonya kwĩthĩa twĩtwaa claim sitũ va, vatonya kwĩthukĩĩsw'a. Nake Patrick Kĩtukũ, na ũla ũũngamĩe maovisaa ma komitii ĩĩ, nĩwaweta kana maũndũ ala ene nthĩ aa mendekethya nĩmakwĩthĩa mevikĩa ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Julius Malombe, no kana kũmakunĩkĩla. Kũlingana na sheria ya Kenya, twamba kũseũvya mĩtalatala yoyote twosete mawoni ma mwene nthĩ. Asu twaĩ twakomania kwĩsĩla ũtongoi mũseo wa chairperson witũ, Esther Mwende Musili. Kũlingana na schedule ĩla twĩ nayo, nĩtũũseũvya na tũkũmbany'a mavoo asu tũtwaĩe komitii ĩngĩ, twĩkale nthĩ ithyonthe, tũseũvye mĩtalatala, tũtwaĩe Ngavana Malombe kenda atwae mbunge ĩkajadiliwe ĩtw'ĩke mĩao. Ĩseso yĩngĩ ta yĩĩ yatũiwe Mũtomo ĩla ĩ Kitui kya ĩtheo, Kĩusianĩ ĩla ĩ Kitui Rural, na Sombe ĩla ĩ Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua, vala nzama ĩĩ ĩkwĩkala nthĩ na kũseũvya livoti ĩmwe yĩ mwanya ĩla ĩkwĩthĩa ĩkuĩte mawendekethyo ma ene nthĩ aa mbee wa kũmĩluta kũla kwĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, no kana nake kũmĩsisya, na ĩndĩ aimĩluta mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũneenanĩsw'a nĩ amemba mayo, vala makwĩthĩa menanĩsya ĩũlũ wa mawendekethyo ma ene nthĩ maendeew'a maimĩvĩtũkĩthya na kũtw'ĩka mwĩao wa kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ vaa kaũntĩnĩ ya Kitui. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mwana mũsyaĩĩsya twatanĩsye na Onesmus Kyalo, nĩtũkwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, twauma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte na mavoo angĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũnũũmena. kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya ngalĩko sya Kĩtui, maovisa ma ũiiti kũya Mwingĩ nĩmakũlya ene nthĩ maikale kwosa ndawa ila maũnewa kũiita na kũsiĩĩa ũwau wa bilharzia na mĩnyoo, nũndũ ndawa isu nĩsiũmatethya. Na ĩndĩ maovisa asu nĩmekwasya kana nĩsiũmatetheesya kũkita na maũũ asu ala matonya kũete mũisyo nthĩnĩ wa mĩĩ yoo, na ila siũnenganwe kwa syana na andũ aima. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ĩseso ya kũnengane ndawa sya kũkitana na mĩnyoo vamwe na ũwau wa bilharzia. Ĩseso ĩla yĩendee vaa kauntinĩ Kitui, kaunti ya Masakũ, Makueni, Meru, vamwe na ĩla ya Tharaka Nithi na ĩla ĩtwaĩĩswe nĩ maovisaa ma ũima wa mwĩĩ, vala yavikia mũthenya wa kelĩ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui kwĩ suo. Kumana na kĩĩ, ene nthĩ nĩmakũlw'a nĩ ovisa ũla ũũngamĩe ĩseso yĩĩ Mwingĩ ya Katĩ, Rebecca Ong'weno, makwate ĩseso yĩĩ mbau nĩ kenda kũunĩka na ndawa ii, na ĩla ĩnenganĩtwe nĩ ngwatanĩo ya ũima wa mwĩĩ ndunianĩ yonthe, World Health Organization. From Saturday na Sunday tutaenda household to household, that is door to door, tukipeana hizi madawa. Wazazi wenye wako nyumbani tungewaomba msiresist. Hii dawa ni nzuri na imetoka kwa World Health Organization, sasa iko safe kabisa. Sasa ukiona daktari ikikuja kuwapea hizo madawa za minyoo, hizo zingine za vitamin, msiresist. Hii ni activity inaendelea everywhere, na ndio hii tumefikiwa hii kaunti yetu, na ni dawa nzuri, na kitambo serikali itoe dawa, wameithibitisha vizuri sana, na serikali hawezi tumia, 'cause hizi dawa zina cost bei mingi, na serikali haiwezi tumia pesa mingi kuleta kitu inaweza dhuru watu wake. Sasa mkuwe na wasiwasi, msiresist kabisa. Rebecca nĩwongela kũweta kana nĩ ndawa site na mathara ona manini mwĩĩnĩ wa mũndũ. Okũlya ene nthĩ metĩkĩle ndawa ii kavindanĩ kaa mekwĩthĩwa maũtambũka nyũmba kũthi ĩla ĩngĩ kana door to door, nĩ kenda kũnenga syana nini ila itaendaa masukulunĩ o vamwe na asyai. Wengine wanaweza kuwa na some negative kwa hizi madawa, but msikuwe na stress. Hizi dawa ziko nzuri, zimethibitishwa vizuri na World Health Organization, na ni dawa haiwezi dhuru maisha ya watu wetu. Ũu wĩũka ĩtina wa kũmina kũtwaĩsya ĩseso ii masukulunĩ ma mũsingi o vamwe na sekondari. Yaani anakunywa vizuri. Mr Dominic Njagi nĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingi na ũla waweta kana nĩ ĩseso yĩũtetheesya syana na asyai, na mũno ala mate ũkwati kũvikĩwa nĩ ndawa ii ũkuvĩnĩ, vala wamathuthya asyai kwia mũsitalĩ wa mbee maũndũ ma ũima wa mwĩĩ. 1200. Hii program ambayo imeletwa ya magonjwa kuhusu minyoo, tumekuwa na shida ya watoto, na shida nyingi inaleta sababu ya maji. Challenge tuko nayo kubwa ya maji hapa Mwingi. One, it's very expensive, na pia it's not reliable. Tuko na hiyo shida. Tumejaribu kutrap maji, na ndio tunatumia kwa sasa. After that, tunakuwa na very big challenge. Na serikali imefanya vyema kuleta hii mpango, kupea watoto dawa, pia walimu na wazazi wale kule nyumbani. Kama vile tunajua, kuzuia ni bora kuliko kuponya. Tukingoja watoto wawe wagonjwa kama vile wakuwa nao off and on, wanapoteza kwa masomo, na pia mfuko ya mzazi inakuwa ni changamoto sababu hawana pesa. So ni vizuri serikali imefanya hivyo, tuzuie mapema, tusije tukapata hasara zingine ambazo na tunahitaji pesa zaidi. So ni vyema wazazi wakiwa kule nyumbani, wajue pia wao madaktari watazunguka, wasije wakakataa, sababu mwisho ni wao watakuja kuumia. So ni vizuri tufuatilie mambo ya health, hiyo mambo ya kuzuia, program yote ikitokea, tuunge serikali mkono. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingi kauntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, nzama ya Seneti ya kũthũima ũvuku wa Shakahola, vala andũ kauta matiĩtwe kana matiĩtwe nĩ thayũ kwa kĩla kĩũwetwa ta maũvundĩsyo mathũku kuma kwa Pastor Paul Mackenzie, vamwe na nzama ya makanisa nĩmakomanie kũneena ũndũ wa kũlũnga makanisa. Mawoni kĩvathũkany'o mayumw'a, amwe mamo kwenda makanisa makunĩkĩlawa nĩ nzama ĩseũvĩtw'e nĩmo atavany'a methĩwe masomete ũtavany'a na kĩla mũndũ akwatwa na mavĩtyo osewa matambya vamwe na mawendekethyo angĩ kauta. In the first place, we join the government and the people of Kenya in condemning the actions that led to the deaths of more than 95 Kenyans in Shakahola, Kilifi County. We believe that this was an isolated case that should be handled as a criminal act within the laws of the land and in an exhaustive manner. It is our hope and prayer that the government of Kenya will bring the investigation into this matter to an exhaustive conclusion that will leave no questions unanswered. Some form of education might be necessary because of registration, but not because of being a minister. I have registered Anglican Church as denomination and I'm an official. I think some form of education is necessary. I am of the opinion, I stand for that opinion, where we need also some qualifications for the pastors if we want to control this menace. A call to serve God. That call comes to anybody at any time, and it is never controlled by any. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya mwaitũ Ayumbe KEWOPA nĩyenda mbunge sya kaunti inenge ndaĩa ũthũkũmi wa ũtongoi wa aka nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo. Ndongoi sya KEWOPA nĩsyenda mbunge ya kaunti ya Kiambu yĩkye ĩtheka ũtw'ĩo wa kũmũkũna mũongo MCA wa Kanyenyainĩ Grace Nduta kwĩkala nza wa syĩkalo sya mbunge ilungu ya myei ĩna. MCA ũũ ekonanw'a na kũneenea naĩ ũthũkũmi wa ma MCA ala angĩ mbungenĩ ya Murang'a, sektanĩ ya ũiiti kauntinĩ ĩsu. Exercise of free. So we would urge this county assembly to immediately take remedial action, and if they do not take remedial action, KEWOPA is still proceeding to take further legal action to make sure that Honorable Grace City, who is aggrieved, is reinstated back. We demand an immediate end to the persecution of individuals based on their exercise of free speech and their right to criticize. As a society, we must value and celebrate diversity of opinion and support the inclusion of all voices. It is actually barbaric and backward that you would want to tell a woman what she has to say. And if you actually look at what she's being victimized for saying, it's absolutely nothing. Some of us say outrageous things here and we are still here in parliament. I've never been suspended. Ni muhimu sana hawa waliohusika wajue kwamba wameenda na kukiuka katiba yetu ya Kenya. The extent to which Grace was hounded out of the assembly is something that is very disheartening and something that must never be condoned and must never happen again in this country. Na Jumanne tutamwagika Murang'a kama siafu. Tutakutana na wao huko. Manake tusipochukua hatua, hawa jamaa watatuchemsha, watatukaanga, watatuchoma, watatupakua. Twĩminĩa ndũnyũ, mathooa ma ĩũlũ ma mbaa malĩu sokonĩ wa Kibwezi Wakatano wa ũmũnthĩ nĩmaendeea kũnenga athooi ĩvinda yũmũ. Amwe ma athooi mayĩamũa nĩ kũthooa syĩndũ ila mevikĩte kũthooa. Atandĩthya namo nĩmalasimĩka kũta amwe ma malĩu moo na thooa ũla mauĩte mĩũndanĩ, me na wia wa kana malĩu aa nĩmatonya kwanangĩka maendeea kwĩkala mateũmata. Kennedy wa Mũlinge kuma Kibwezi, tũelesye. Vakuvĩ nusu ya malĩu ma mbaa mboka ala mavikaa sokonĩ wa Kibwezi methĩawa maumĩte nza wa kaunti ya Makueni. Na maingĩ wa malĩu ma mbaa mboka ala ene nthĩ ma Kibwezi na mawĩthyũlũlũko make ala manaĩ mĩũndanĩ ĩvindanĩ ya mbua maminĩte na kũthela. Namba ya athooi sokonĩ ũũ no yĩendee na kwongeleka, ĩndĩ athooi meteta mathooa kwĩtha me ĩũlũ na maendee kũmavinyĩĩa kwa vanene kumana na ũkwati wamo kwĩtha wĩ wa nthĩ. Twĩna challenge kya mathooa, ikosi yĩ ĩũlũ nũndũ wa transport, mauta me ĩũlũ. Aingĩ wa atandĩthya namo maikwata ũvuũkyo ĩtina wa athooi ala manaĩ manambĩĩsya kwĩyũmbĩka mĩsyĩnĩ kwambĩĩsya kũvika sokonĩ ũũ kwa wingĩ, ĩndĩ o namo maiteta mathooa ma malĩu ala maumaa mĩũndanĩ ya aĩmi ala mavandĩte nĩmakũng'ithya kwĩtha me ĩũlũ kwamo kũũa kwa wingĩ. Tene no tũthooaa ĩkovisi ya silingi 20, 25, 50 mwĩso. Thooa ũla tũnew'aa mwĩ mwingĩ vyũ naĩ 50. Ĩndĩ yu ĩkovisi mwĩso vyũ thooa nĩ silingi 80 kwa mũndũ wa kũta. Na yu wathooa naku ũkũkota, ũtũka kũũngama yĩana. Ũtĩthĩa customer syĩna nĩsyũkũmĩwa mũno na itiũya nesa. Na nũndũ wa kwĩtha meũtesawa vinya matinoka, kĩla ũmũnthĩ kyaĩwa mũno nĩ customers nĩ greens, kunde, mchicha na spinach na sukuma. Isu nĩsyeethĩwa syĩna thooa nesa, customers nĩsyaya. Atandĩthya na athooi aa onthe mayĩĩkĩĩa kũendeea kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya tayo ndawa mũkũlĩ yamo kũkwata malĩu aa kwa mathooa meanĩĩe mĩvuko yoo. Thooa wa syĩndũ isu ndwĩ vandũ ũnatheea, wĩ ĩũlũ, na twĩna challenge ta ithyĩ andũ ma biashara. Ũmũnthĩ twĩna ata mũno twata, twĩnetha tũnata mũno twata average, na yĩ kĩvalũa kyũmũ kũ convince customer o kũlingana na last week ũndũ tũneekaa. Kĩu nĩkyo challenge kĩla twakwata. Vilingi ndũnyũ kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mbona mũsyaĩĩsya nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Na ĩndĩ nĩsoma ũtũmani ũmwe wasĩtye Mũtongoi TV mateketha ngathĩ, lakini kwa thooa mũseo ti kwĩkya malĩ ya Mũkamba na ĩũlũ nĩ James Kyalo kuma Mwea Kaiti. Na ĩndĩ ĩsu nĩ kũkonia ĩla ngewa ya Lina wa Mũsangi na Onesmus Kyalo ĩũlũ wa ũkethi wa kĩthangathĩ ngalĩko isu sya Kĩtui. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Tũkomane ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.